Pane midagi keskne. Ja no ma sinna kirgin ettepoole natuke. Käsi püsti, kes on esimest korda Elva Elamusjooksul? Võtame käsi püsti, kes on teist korda Elva Elamusjooksul? No suurepärane. Ja läbi vee, mis on vinis ka. Väga hea, läheb Kristjan natuke edasi, läbi vee, vaatad peaga hüppa ja vaatad kokku. Soe vini. Ei, no pane mööda ära nüüd on. Ja vähe poest pette. Siia libe. Väga hea. Üle selle piiri otsib see libe. Vaatad peal, jah. Pead läbi vee ainult minema.
Siin on vähem madal. Sinna poole, finiši poole, inimeste poole, üks. Alt üleval. Edasi, edasi. Kõigist esimene siis, tõeliselt kaaslased sellepärast on ennast ületanud ja läbi on väga raske raja. Nii, ja kes siit tulevad? Järgmine. Hästi. Kes ka muu pärast, ei tea õige. Pea paali, märge.